Sslam n Ṛebbi fell-awen. Nekki d Muḥend Crif Ziram. Ass-agi ad ɛerḍeɣ ad wen-d-mmeslayeɣ f tsura n usirem. Amdan di ddunit werǧin ad iqḍeɛ layas, werǧin ad isruḥ asirem. Yal ugur zdaxel-is asirem, yal ugur zdaxel-is tifrat, zdaxel-is aṭas n tewwura. Ilaq kan ad nnadi fell-asent, ad namen s yis-sent, ad tent-id-naf, ad tent-neldi. Yal amḍiq di ddunit, ma m yella ṭṭrad, ma m tella lgirra, ad tfak. Ihi yella usirem. Ulac anida ulac asirem. D nekni kan i ilaq ad t-id-naf. Tudert, akka am ijeǧǧigen-agi, tecbeḥ aṭas. Yal ajeǧǧig s ccbaḥa-s. D acu, d nekni ara s-yefken anamek. Ma ur s-nefki ara anamek i ujeǧǧig, ur yesɛi ara ccbaḥa. D nekni ara t-iwalin icbeḥ. Tudert daɣenni akkenni. Tudert daɣenni werǧin ad s-nefk azal akter n wazal-is. D aɛeddi kan ara nɛeddi. Ass-agi nella, azekka ulac-aɣ. Acḥal i ɣ-izwaren. Ihi di tudert-nneɣ werǧin a ɣ-iruḥ usirem. Ad nqelleb f usirem, ad nqelleb f ccbaḥa, anida ma nella. Akka, ttḥadaret iman-nwen, ur sruḥuyet ara asirem. Ar tufat!